Al nord. Clara, io devo dirti una cosa. Tu, tu sei la mia migliore amica e io, e io, e io devo dirtelo questa cosa. Ma cosa vuoi dirmi? Io sono stata a letto con tuo marito. Ma cosa stai dicendo? Hai rovinato la nostra amicizia! Addio! Al sud. Carolina, t'aggia dicere una cosa. No, Carolina, tengo qua, tengo qua, Carolina. Ce la faccio, Carolina. Lo sai, tu, tu sei la meglio compagna mia, Carolina. E non ce la faccio, tengo qua, io tengo qua, Carolina. No, te ne non te ne Carolina, Carolina, mi tengo a marito, Carolina. Ma tu che stai dicendo? Oi, oh, ma, ma tu che stai dicendo? Ma vai noi! Ma vai noi!